Malɛ, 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 malɛ. Malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, kɛ thaadu mi ti̱ti̱n, kɛ ciöt gua̱n, kɛ man, kɛ gat, kɛ yiëë, kɛ da̱ŋ ŋuan, ɛn dee Kuoth kɛl. This is Queen of Warrior from AKA based in USA. Cä yɛ ner wec Nuɛrä, cä yɛ ner South Sudanese. IO biba, malɛ. Bi ram mi cuŋ kɛɛl kɛ IO biba mɔ. Mali gua̱a̱du min ti thi̱n. Mali rɛy dɔaar in ti thi̱n kä mali rɛy yieendu kut in cieŋ thi̱n. Ci duŋ da̱a̱ ben kɛ com ni ti la bä kɛ kɔn wän video dee mɛ tɔɔt mɛ wëë kä dämaar kɛl. Mi ci lɔcdä jaat tɛth rɛy pɛn ti̱ti̱. Mi ci a moc kɛ buɔ̱m. Cɛ jaat bä cieŋ ɛ bum. Cɛ jaat mëë ci rɔ ŋul lɔcdä cɛ jiɛɛn. Cɛ jaat cä ŋa̱c ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n kulɛ tekɛ luɔc. Bi duɔ̱ɔ̱r jiäk kä bɛ wä gɔaa run. Wun mi cɔal i̱ Doctor Okuny. Doctor Okuny video mi wëë kä ji̱. Ɛn Queen of Warrior Piu Gual. Ɛn i̱ tɛth lɔaac kärɔadɛ. Cäŋ i̱ pan gat ci gua̱a̱r. Canɛ cuɔ̱ŋ ala ji̱ gaak. Ti cuc nɛy kueth ɛlɔ̱ŋ. Ti lɔc nɛɛni ti ŋuan la jiäkä kɛ ji̱. Including myself. But ci lɔcdä jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ cuŋni ji̱n kɛɛl kɛ ci muɔri. Kɛ dhɔr in ca i̱ dap tin ciɛ dee ba̱ny piny i̱ bi rɔ kulɛ wä par ciɛ gat kɔ tin ci jiɛn dee ci ro̱diɛn wä par ja̱ŋ cɛ wä kä kiɛ wä kä kir. Tin kun nɛy lɛ näk ɛn walɛ. Ciɛ thuɔ̱k ci dee a gat mi com. Ram mi lo̱k ɛ mëë lät i̱ ba ram mi dɔ̱ŋ kɛn car ɛ gɔaa. But mi ci car ɛ gɔaa ci rɔ pal piny ɛn nhɔakä ram mi ku dhɔriɛn depend. Kɛn wi̱c cuɔ̱ŋ di ji̱n kɛɛl kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ cuŋ di ji̱n kɛɛl kɛ ji̱ dhɔaarun. Kɛ ɣöö ji̱ dhɔaarun gak kɛ kɛ nɛy tɔ̱ thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ mi dee ti thi̱n go̱l ɣöö kony. Di dhil tɛɛr riɛŋ ko̱r ɛmɔ kɛ ci muɔɔr kɛɛl. Ɛn walɛ ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ci duɔ̱ɔ̱r wä gua̱a̱dɛ. Ci thuɔ̱k bɛ lar. Ci gat i̱ tëë cɔɔr ro̱o̱diɛn ɛ la ri̱t maar ɛ nuääri kä gua̱a̱r ɛ nuääri cikɛ leny. Ji̱n wä kony mi man tɛt kä gua̱n ci luk man ci luk. Ɛ ji̱n ci kac lɔrä bɛ lar ɛ walɛ la budi kä la bidio ni ni ciaŋ. Ɛ ji̱n i̱ nuääri ca bi yak. Ɛ ji̱n dho̱l cie mi nyɛl ɛ puc ɛ ji̱n dho̱l nuäärä. Wä kuny ɛn walɛ ni wi̱i̱ wi̱c kɛ kɛn gat i̱ tin kɔn in guic i̱ gua̱a̱ mɔ nath bi rɔɔn boli lo̱l nyɛ kiɛɛri. Taban Dɛŋ ni dee raan wä päl ikä kɛ ciötdu. Ɛn ni mi cie kulɛ lar ni ɣöö ram ɛ pal ɛ jɛ dee päl kɛ kui̱ wä kuny kɛ ta̱a̱ nuɔrɛ min ŋäci. Ɣöö mi cie lar i̱ cua jɛ näk tet kädä. Cikɛ leny. Kɛ ɣöö ci thuɔ̱k bɛ lar. Ciɛ ben ŋa̱c i̱ a nuäär. Kɛnɛ kɛn tɛ̈t kɛ family thilɛ mi di̱i̱t mi dee ilo̱k a nuäär ɛlɔ̱ŋ. But jɛn ɣöö mi ci na gal ram a cuŋ dhɔrɛ bi ram a cuɔ̱ŋ dhɔrɛ. Nhɔakä ram mi ku dhɔriɛn depend thilɛ mi jiäk mi ci la̱t pan. Cäŋ ba guic ɛ wal ɛ dɔ̱ŋ duŋdu pɛtɛn ci duŋdu a pɛtɛn ni wal cä na jiök. 2 years ago cä wä gat ɛmɔ ŋäc ɛmɛ lätdä. Cuɛ wä kuɔnyä ɛ ŋäc ɛmɛ lätdä. Bi thac nhɔakä ɣöö cuŋɛ kɛ dhɔriɛn kɛɛl ɣɔrɔ ni dhɔriɛn. Ɛn nyiɛɛrɛ gat kɔ tin ci wä cuɔ̱ŋ kui̱c mi ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö guɛcɛ jɛ ɛ duŋdiɛn ɛn walɛ min ŋot kɛ nɛy jɔk wec. Ja̱ŋ kɛnɛ gua̱ndɔɔŋni kɔ mɛ puɔ̱t kɛ kony. Cikɛ leny ca kucdu ni ca kucdu mɛ la kɛɛp in duel in daan. La ŋɛ̈ny ɛ bä rɔɔdɛ moc kɛ kɛɛdä ni in duel in mɛ bä. Kɛ macdä bä. Mi ci nɛn i̱ ciɛ kɛn mɛn kä la rɔɔdä muɔc ɛ duŋdä. Ɛ mi tëëkɛ mi bee thia̱k dee kɔn thuk. Raan la jɛ muɔc kɛ moral kɛ tit. Thilɛ mi jiɛm ci la ruacni ji̱n kɛ thokdu cäŋ i̱ pan. Thilɛ nɛy ti ci näk. Ciɛ maari ji̱ ram ɛ guic ɛmɔni ni wä kuɔny dɔ̱ŋ duŋdɛ pɛtɛn ɛn walɛ ciɛ thuɔ̱k raan la cuŋ dhɔrun. Mi cɛ thuɔ̱k ben ŋa̱c ɛ walɛ ci wä kuɔny gat kɔn leny. Ci wä kuɔny wut ëë pay ruac cɔal i̱ ma kal i̱ pay ruac i̱ wee jɛn i̱ wee rɛy lɔɔkä wee nyieny rɛy lɔɔkä. Tekɛ kɛ rom kɛn wä kuɔny no. Wä kuny mi jiäk ja̱ŋ ɛn tämɛ dee ŋuɔk dhoon. Nyɛ kɛ puɔ̱ny ruac in da̱a̱n la lɛth. Ɛ ja̱ŋ kua pɛl mi jiäk ɛ jɛ gaat mani kɔn ci röödiɛn wä par. Ci röök ɛ kum. Dee näk. Wä kuny wec nuäärä wec guur. Ci pi̱i̱th thi̱n. Ɛ ji̱n gat ciɛ mi nyɛl ɛ wec. Dhɔr in da̱a̱n dhɔru. Kɛn mi nyɛl ɛ guic mi ciɛ jɛ la mi nyɛl kärɔa dhɔr nuäärä nɛmɛ kɛɛliw kɛ gaat muɔɔr. Ɛn täämɛ mi wi̱i̱ rom kɛ raan jɛn yɛ kulɛ nɛn kä jɛn rɔn Marial ɛ bɛ ciötdu bɛ wä lar. Jɛn wä guɛc kɛ nyin kɛ wä kuny. Cɛ tëë gaat muɔɔr ci lɔcdiɛn tɛth kɛ ji̱. Wä kuny ruacni cikɛ giɛp. Kä kɔn nyiɛ muɔɔr tin cuali nyɛr wec mɔ nyɛr cie mi nyɛl. Bi gua̱a̱th ben bakɛ tekɛ lip bi mɛn tɔɔt in bakɛ ka̱m i̱ la giɛp. Bakɛ ɔ ka̱m i̱ ɛ ɣöö ŋot tëëkɛ ti la̱t kɛn kɛn täämɛ cäŋ ɛn bi wi̱cdiɛn wee wä. Kuny bakɛ ɔ nyuɔth i̱ ci nyiɛ muɔɔr ɣɔr. Ci gaat muɔɔr ɣɔr. Ci gaat gaat muɔɔr ɣɔr. Gaat nyiɛ muɔɔr i̱ ci duɔth la rɛ̈n i̱ pan ci lɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Nyiɛ muɔɔr i̱ a cɔw kiɛ näk pan ci lɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ken rɔ lɔ wä par ken wä kui̱c mi ni kä riet dee lar ɛ jiök i̱ a nyuak ɛn ɣöö madun kɛ ja̱ŋ gɔaa ni madun kɛ nuääri ci ja̱ŋ gɔaa. Ɛ riet ram ɛ ŋäc ŋɔak. Kuny, may God bless you and protect you. I will give you more wisdom. Kɛ ciöt Kuoth gat ri nyi yiëël kɛnɛ gan mɛr. Kɛ ciöt Kuoth gat ri nyi yiëël kɛnɛ gan mɛr. Thilɛ mi di̱t ni ba lar ɛlɔ̱ŋ. Ruac ji̱ pan ëë luac ji̱ kueth ikɛ na rɔɔdu ni ji̱ dhɔaarun cuŋ ni ji̱ dhɔaarun. Thilɛ duer ya̱thin. Dee jiökni ji̱ keep it up. Cu wä dɔ̱ŋ ca yɛ guic guic nɛy. Guic nɛy. Ɛn täämɛ mi tëëkɛ mi bä kɔn diaal dee thia̱ŋ nɛy ti wä cuɔ̱ŋ kɔɔru dhɛn gaat kɔn ci nɛy wä kɔak. Länyä kɛ ciɛ dɔɔr. Thilɛ yiëë rum yɛn kä. Ca kuc ila kɛ bi cu wä dɔ̱ŋ keni cuɔp ko̱o̱r. Ruac ila di cu wä keni cuɔp ko̱o̱r ci cuɔp. A ji̱n wut. Thilɛ ti ŋuan bä lat dee jiök ni ji̱ thank you. Ɛ ɣän i̱ bi̱i̱ ba. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn, bi ta̱a̱m ben i̱ walɛ. Ci lueek kɔn i̱ wä lony. Ruaacni tin ci la̱t ɛ duŋ liŋɛ kɛ. Kä diɛɛk wä jɛ dee te mi tɔt mi dee gɔaa kä jɛ. But kɛ wä ca kɛ liŋ ti li yio̱w ti jäl kɛ ji̱ thilɛ ram dee ruacdu liŋ. Ci ku thuŋ ruac ci la raan ci lat go̱o̱ri nɔmɔ. Ɛŋä ni wër kɛ mi ruaci kɛ ji̱ dhɔaran ti cu luk tin kɔ̱kiɛn. Thilɛ mi naŋ kɛ thi̱n cikɛ kɔn ji̱ tɛɛr kɛ kɔn family kɛ kɔn cousin. Bargidhal wëë ben yɛn thɔŋ a bee ben kuɔn bä kɔn kä Upper Nile. Jɛn kɛɛl in banɛ ŋa̱c. Duŋdɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ nyin dɛɛŋ. Kɛ ti ca lat ŋun dee mbum. I̱ bi ben. Kä cikɛ ben. Kuny biba. Biba. Ji̱n wut wec. Ji̱n wut wec. Ci di̱t ni ɣöö ca ji̱ dap nɛy tɔ̱ cikɛ leny in gɔaa kɛn tɛn dɔŋ lɔcdiɛn ni maar Nuɛɛr gua̱a̱r Nuɛɛr. Nan ni kä yiëë dɔr. Tin ci yio̱w kɛ naŋ. Cam jiɛc ni diaal tin jay lia̱a̱ mi ca nɛn ɛ wec kɛɛliw wëë lar ka̱ŋ jiɛc jiɛc ɛ. Kɛn yop jiɛcni tin mɛt kɛ na. Kɛn tin luth lia̱a̱. Cam jiɛc ji̱ ka̱ŋ thilɛ wec wun mi thuɔ̱k jɛn jäl lɛ kɛɛl kɛ wec gua̱n. Ɛn tɛmɛ ci te nɛy ti ŋuan jäl kɛɛl kɛ ji̱ wä kuɔny. Kɛ ti riet ya nɛn thokdu. Kɛ ŋi̱ ji̱ wun Nuɛɛrä mi ciɛ la ruac mi gɔaa. La yua̱ pek thi̱n. Ji̱ ram ëë pan ëë diɛɛr kä ɣöö ci wä kuny cɛ cuɔ̱ŋ kɛ ciɛ mani ɣɔr ni ciɛ mani thil nɛy ti kɔŋ dee wä ɣɔr jɛn ku kɔn la gak kɛ ciɛ mani dan tɔ̱. Gat mani kɔn ti ku kɔn la gaŋ jɔw wä jɛn wal tin cuŋ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ lo̱k kɔn ɛ kä kɛ. Ci di wä nhɔk ni wä wi̱i̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ pɛl i̱ ciɛ muɔɔri ciɛ thuɔ̱k. Mi ci raan ben cɛ cuɔ̱ŋ cɛ wä guic ɣöö ram ɛ gulɛ tel mi rom nɛy. Banɛ jɛ pälikä kä banɛ lor kɛ wä pɛn am. Cɛ kɛ wä kuɔny. Ba da̱ŋ nɛy ti ŋuan ti bi cɛ kɛ wä kony. Nyam cɔal Linda Priek. Ɛ nyam gɔaa ciek man gan mi thuɔ̱k. Mi cɔal i̱ Maduda Nyar kɛ wut in dɔ̱diɛn in daan kɛ gaat ja̱a̱n ti gɔw. Kɛ raan mi lat di thuɔ̱k bi thuɔ̱k ja̱ cieŋ lɔr ca kɛ nhɔk tɛmɛ. Nhɔk ni ji̱ ka̱ny tin kuɔth kɛ na. Ɛn i̱ ci lɔc tɛth. Thank you.